No na, yog ib lub tsheb uas nplog sab kawg los rau ntawm no li. Tsheb puas tas, tsheb taub hau tsheb zoo cas. Tsheb lwj tas. Yog qhov no ib yam tsis tsuav yam tsaug nrog hab xwb na. Tsheb puas tsuaj tas, nrog puag tim saum ua los deb heev thiab. Qhov no yog hauv khu no tsis muaj pob zeb, muaj pob zeb ob yam sab, twb yog khu no tsis muaj pob zeb dua. Tsheb puas tas.